Já, það er komið að fyrsta keppandi kvöldsins en stúlkan sú er að taka þátt í tónkvíslinni í annað sinn. Hún kemur frá Borgarhólsskóla og ætlar að syngja lagið Hug Me sem var upprunalega flutt á hljómsveitinni South Club. Þess má geta er að hún er eini keppandinn sem syngur á kóresku. Gefið klöru rund gott klapp! Ég heiti Klara Sund og ég í Borgarhólsskóla. Ég ákveð að taka þátt í tónkvíslinni af því að mér finnst svo gaman að syngja á sviði og bara koma fram. Ég ætla að taka Hug Me með South Club af því að mér þykir mjög vænt lagið og hljómsveitina sjálfa. Þetta í annað skipti sem ég tek þátt í tónkvísl. Það var mjög gaman að taka þátt í tónkvíslinni í fyrra. Ég var mjög stressuð. Já, keppnin var miklu stærri en við fyrstu. Ég held að Hafdís Inga vinni tónkvíslina. Hún er æðislega söngkona. Lag númer eitt. Hug Me. Klara Hrund. Anadjo